helo, a chroeso I haglediad rhif 45. Oh yes, tasen ni yr ail rhyfel byd, bysen ni drosodd erbyn hyn. Mi ydw I yma, Sioned, hefo Iestyn Lloyd yng Nghanarfon. Helo Iestyn. Helo. Yn cymryd sip o rhywbeth am heis. A Bryn Salisbury yn Fathe London. Hi Bryn. Helo. Sy'n ma'r blitz? Sy'n ma'r blitz? Da chi gyd mewn tylle, a ma'na fel unexploded bombs bob man. Ond dyna just soft Bryn. Wahey! Pa-boom. Sorry Bryn. Yn rhifyn mis ma, mi fyddwn ni yn trafod yn ddofn ac yn ddyrfa. Na, fyddwn ni ddim. Fyddwn ni'n mwydro am rhywfaint o tech fel da ni'n arfer wneud bob mis. Mae gen i lot o bethau, da ni'n mynd I fod yn siarad am Duolingo Cymraeg, cwrs dysgu Cymraeg sydd yn dibynnu ar wirfoddolwyr, a ni'n gobeithio gallu cael chydig mwy o'r rheina I ddod I wneud I ni fod mor llwyddiannus ar Duolingo Gwyddelig, sydd wedi cael dros 1,000,000 o bobl yn dangos diddordeb yn dysgu'r iaith. Mi fydd Iestyn yn gallu siarad chydig am gwaith UNICEF, mynd yn ei fitness bands I plant. Dwi angen un. Dwi ddim yn gwybod os ydy plentyn sy'n rhedeg rownd y bwngsio angen un. Ti'n gallu pretty much deud bod nhw'n fit. Ac wrth gwrs mi fydd Bryn yn rhoi manylder, eglurdeb a chydig bach o ddyfnder i'r sgwrs. Neu dwi wedi gorwerth I ti Bryn? Chdi bach, illa, dwi'n gwybod. Dwi wedi gael ipyn o whisky. A rhaid I fi gyfadde, y tro diwetha glywes I Bryn yn siarad oedd ar Radio Cymru yn esbonio iddyn nhw amdan y we a ballu, a faint o draffaeth o talk wedi mynd fewn I yn colli llwyth o fanylion personol. Ond Bryn, I ddechrau fo, mae gen ti chydig bach yn newyddion llawer tristach ynglŷn â aelod o'r sort of gymuned tech yn Gymru. I'r hyn chi sy'n gyfarwydd, a Telsa Gwynne, un o aelodau, un o prif aelod tîm Gnome CY arfer bod, a wedi colli brwydr yn erbyn cancer bora yma, a wedi marw. Hi oedd un o'r prif bobl tu ôl i'r mudiad I trio cyfieithu penfwrdd Linux i'r Gymraeg, a un o'r pobl oedd I gweithio'r reit galad I trio cyfieithu technoleg i'r Gymraeg a trio hybu defnydd o technoleg yn y Gymraeg. Hi'n dod wir un o arwyr technoleg fi, a di mae'n dris dros ben colli rhywun yn sicr, a hefyd I colli rhywun I rhywbeth mor gas a mor afiach a cancer. Just yn ipyn o ben, a dyfarus gyda I di bod fi wedi rili bod yn ffrind mor dda, swn I wedi licio bod yn yr sort of flwyddyn dwytha iddi hi, a just meddwl sy'n licio cofio y person direidus hwyl dros ben oedd hi ar gwaith calad oedd hi wedi bod yn neud, a I ni gofio na bod ni fel cymuned technoleg Cymraeg yn arna dipyn iddi hi fel ar gwaith oedd hi wedi neud. Real arloeswr dwi'n cofio hi fel, chos dwi'n cofio'n dyddiau cyntaf fi yn dechrau dod I pethau fel hackio'r iaith. Oedd yn mor dda I weld menyw arall yn hollol gartrefol yn y byd ma. Chos oedd wedi bod yn eitha anodd I fi ddod I fewn I ddechrau, chos dwi ddim ar yr ochr dechnegol o gwbl. Ond rwy'n oedd yna, dealltwriaeth a real angerdd I wneud o yn y dyddiau cynnar o ddod a pethau i'r Gymraeg. Felly real arloeswraig, sy'n ni'n deud fanna. Bryn, diolch. Diolch I ti siarad o'n fo. Dwi'n siŵr gallwn ni siarad lot, ond ti'n codi dy wydyr fanna. Dwi'n cedi na, sy'n ni'n licio meddwl bys y pawb sy'n gwrando hefyd yn gallu just meddwl. A fel oedd Bryn yn sôn, cysylltwch efo bobl.
really. Just kind of, cyn bo chi'n colli nhw. Ww, sorry pawb. Mae hynna, nhw'n i feddwl am pethau positif Telsa wedi wneud. Bryn, dwi'n mynd i ddod yn ôl at y ti rwan i ofyn sut oedd dy brofiad i yn esbonio y we a ballu i wrandawyr Radio Cymru am 7:00 y bore. So ges i alwad am 10 munud i 7. Deffro fi. Gan BBC y post cynta. Ac mae'n dweud, os mynd ar-lein i siarad amdan a talk, a fi'n dweud, pa mae'n ffonni fi am talk? O, mae'n wedi colli data pobl do. Oce, hang on. A hwnna gyd yn mynd yn ymhen. Dwi'n codi'r tablet ac yn trio darllen ar gwefan BBC. A dyna ni, hwnna wedi colli data pobl. Wedyn mae fi'n gorfod mynd wedyn ar y radio wedyn 5 munud wedi 7. So dwi wedi diffro ers chwarter awr. Dwi wedi cael coffi, dwi wedi cael byd. A wedyn, fel maen nhw'n dechrau gofio cwestiynau fi, dwi'n trio cofio, be di'r gair Cymraeg am encryption? Be di'r gair Cymraeg am hacio? Be di'r gair Cymraeg am data breach? Ac nes i just cael blank hollol. A dweud, wel, pan nes tro nesaf, os mae rhywbeth hynna gynnar y bora, dwi'n just yn dweud na iddo fo. So... Ond mae'n dde bod ti, ti'n ma, bod nhw yn gallu galw ti, cys o'n i'n licio meddwl, mewn unrhyw sefyllfa diogelwch data, ti bys y person cyntaf o'n i'n ffonio. Fi ddeud. Chwarae teg i ti dweud. Na. Bryn, dwi wedi colli ffôn fi, dwi'n methu ffindio numbers fi gyd. Oh my god. O mor anghyflaes. Na, so, mae'r... Dyn ni dallt bach mwy wan amdan be ddigwyddodd yn debygol bod y colli'r data wedi bod llai drwg na oedden ni'n disgwyl. Mae'n edrych o'n debygol bod nhw wedi colli gymaint o data a cerdau credit ac oedden nhw wedi disgwyl a maen nhw ond really wedi colli rhywfaint o manylion data personol pobl. Ddiddorol iawn i weld pwy sydd wedi cael ei arestio am hyn nhw. Achos pan glywes i bod fel hogiau yn ei arddegau, un o Belfast, un o Lloegr rhywbeth i. Syniad cyntaf fi oedd, roch job ydyn nhw. Asgwm far, mae siarad plant, mae'n mynd i coleg. Mae'n sicr, mae nhw'n amlwg wedi cyfer y mantais o gwella maen nhw wedi gweld yn y gwefannau yma gyda ffodus dydy'r gwella yma ddim yn rei anodd dros ben i'w gallu exploitio maen nhw'n gyda ni sicr wedi gweld hwn i'r trydydd gwaith i talk cael rhyw fath o colliad data personol pobl yn y flwyddyn dwytha sydd yn weddol Chwitwad? Dyna pan dwi mor sgint. Wel, obviously, y teenagers o Belfast jyst yn nabio dy Dwi Brits. heb di checio os di. Mae rhaid yn dda. Peth i gofio di, mae'n anodd really i defnyddio'r cyffredin really amddiffyn yn erbyn y fath gwella yma. Chos da ni really mynd i dibynnu ar gwasanaethau fel Talk, fel BT, fel Vodafone. Da ni'n gweld sefyllfa diweddar lle Vodafone wedi colli rhywfaint o manylion personol pobl. Da ni'n gweld gwefannau trwy blynyddoedd dwytha wedi cael ei torri fewn i. A fel mae mwy o pethau fel yma'n digwydd, y mwy o fydd na alw i trio amddiffyn data pobl. So mi fydd y sefyllfa gwella, ond eto mae'n bosib fyna ni'n gwneud un a ddau o bethau i trio gwneud pethau llai drwg. So pethau fel peidio yr unig amser lle dod i peidio ailgylchu yn syniad da. So yn ytrach bod chi'n defnyddio yr un cyfrinau yn bob man, ydych chi'n defnyddio cyfrineiriau gwahanol. So os mae'n manylion cael dwi'n ar un gwefan, fe'n ddim cael defnyddio ar gwefan eraill. Bod yn ofalus efo pethau fel manylion cadwgolwg ar manylion banc ac ar y statement sy'n mynd allan cadwgolwg ar statement cerdau credit a falle a just bod yn really yn ofalus lle da ni yn defnyddio'r Dwi'n licio public service announcement Bryn. Wel, hwn oedd y geiriau ni'n
trio cael allan ar Radio Cymru, ond just bo fi'n... So, hold on. Oedd y breni, really, heb effro, so. Basically, o ti heb gael dy goffi, ond maen nhw yn dod allan heno ar ôl chydig bach o whisky. Chydig bach o whisky, ie. O de, yr expert training o security, bod y security consultant ydi gallu rhoi cyngor i pobl ar ôl yfad chydig bach, so. Ti'n be, mae'n fel gweithio am ei sit. Nath newyddion 9 ffonio fi hefyd, ag trio cael fi fynd ar hwnnw i siarad amdano fo, oherwydd mae rhywun sy'n dilyn fi ar Twitter sy'n gweithio iddyn nhw yn gwybod, mae rhaid fod yn gwrando ar y podcast neu'n gwybod fod dwi'n gwsmar i talk. Ac o'n i just fel, na, please, fi'n trai ddim mynd ar hwn. Y brif reswm, ddo, pan mis i ddim mynd arno fo, oedd o'n i ar heno, y cynt, allan bosib. Isio ti ar heno? Allan bosib mynd ar y radio, dwi ar y teledu wedyn. Yes, ond dwi'n meddwl mynd ar Ysbryd 2 waith mewn noson, a fi arno fod nos Sul wedyn hefyd. So hold the boat, ar be oedd ti ar heno? Dwi'n lyfio hyn, mae hyn wedi generatio fewn i fame battle. Un byd technoleg. Os na fod ti eisiau gweld y heart rate sensor thing data fi ar gyfer y marathon nes i redeg. So. Y marathon fyny a lawr y mynydd? Na, nes i neud hwnnw'n rha. Hwnnw, yr un marathon rownd y wyddfa yw hwn. Oh. So. God. So iadd heno neud, Pwy sy'n eisiau mynd fyny just neud rhaglen ar pobl oedd yn rhedeg, yn siarad efo pobl yn rhedeg. A wedyn, fysa fo'n odd iawn, ysa pobl sydd ar Ysbryd yn gweld fi'r hwnnw yn rhedeg, a wedyn, yn ymwneud drosad, a fyna mae o, tech correspondent, yn siarad amdan, talk, and dweud, does it pass the S test? I don't know! Oh, God! Nes i gael yn rwpio fewn i heno, just i wneud fel trifecta o bobl yr haglediad ar y teledu / radio. Yn siarad randomly, cys bod fi'n, quote, blogiwr, technoleg, that's right, yr blog enwog na dwi'n sgwennu. Dwi'n darllen o bob diwrnod. Yn siarad Be? Bob diwrnod. Mae fy mywyd yn vlog, such as My Life as a Temple. Yn siarad am Tech Back to the Future. Oedd yn really cool, dyd i gwir. A nes i siarad amdano fo, achos a wedyn nes i ailwylio, o bosib fy hoff Back to the Future, sef Back to the Future 2, i ffigur allan yn yr alternate 2015, be oedd wedi dod yn wir a be oedd ddim. Ac o ti'n gwatcha do, ac oedd yn amlwg bod sort of a futurists pool yn 85, na, bys o fod yn 85, so bach yn hwyrach. 87, rhywbeth fan. Ie, diolch yn fawr. Bys o hwnna, oedden nhw wedi bod yn eitha spot on, ond nhw ddim quite wedi twigio fel forms of delivery. So basically, oedd pob peth dawn dod trwy teli a trwy fax. Ond oedd fel y deheuad dynol tofn ydi basically video communicators fel Star Trek. So ti'n mynd i gael bobl sydd yn mynd i neud hwnna weithio. Ac da ni rwan yn neud haglediad ar video messaging yn hytrach na cael yn sacio gan yn boss o Japan. Yn y tŷ, o'n i weld o mwyaf ddiddorol o ran pan oedd mab Marty yn dod i fewn ac oedd o yn gofyn am y channels na. Wedyn pan oedd o'n bita i fwyd, oedd gynna fo rhywbeth o oedd o di rei visor oedd di reid ymlaen, oedd o'n cario ymlaen gwylio'r teledu yn hwnnw, ond oedd o'n fatha siarad efo Siri neu Cortana neu be bynnag yn gofyn, gai ffrwyth please, tyd ar ffrwyth i lawr please, oedd o'n gorau siarad efo'r tŷ i wneud yna, ac hefyd y fingerprint scanner gael i fewn i'r drws. Fingerprint scanner ag i talu am taxi ti o stuff. Mae gyd ac oedd yn gallu dweud lights on ac oedd y golan dod ymlaen. Ond mae hynny i gyd yn sort of totally fel Star Trek The Next Generation. Ti'n gweld yn y show notes yna pam nes i reid hwnna i fewn yno, yr Yale di dod â lock newydd allan sydd yn gweithio efo'r Nest thermostat. Well, obs, yes. So os ti'n cerdded fyny iddo fo, a mae dy ffôn yn dy bocad, mae o'n dadgloi'r drws yn gadael chdi fewn. So, tybod. Oh my god. Beth ti'n rhaid yn nabio handbag
ti ag... Wel, be os di rwy'n dwy goriadau chdi? Mae ffôn fi wan. Mae'n deall. O, mae ffôn fi wan o wallet, mae o'n ffôn fi, mae o'n camera fi, mae o'n goriad drws ffrant fi, mae o'n goriad car fi cyn hir. Ia. I just, oh, god, mae'n just... A so beth sy'n digwydd os dwi'n... Pedometer chdi. Dwi'n mynd i cloi allan o tŷ. A dwi'n gwybod, mae'na... Ond Mae'r ffrant chdi ar ei pin i fel. Mae'na pin yn byrra fi, does. Ie, ond just oedd y syniad ma, oedd bod o'n... Oh, really? So rhaid i'n rhoi bob dim ar y ffôn. Dwi'n just... Dwi'n marr anghyfleus hynna just i cario. Ond problem gyda fi efo fo ydy fatha yr un peth efo'r cwmnïau ceir ydy fod DL ddim yn renowned am ei electronics na di. Maen nhw'n renowned am clo. So mae o'r un peth a cwmnïau ceir yn dod i fewn, let's make it an electric car. A wedyn yn fuan, maen nhw'n cael ei hacio y cymryd drosodd gan, dwi'n cofio pa cwmni oedd hwnnw. Ond, tyfa. Ac lle y wahaniaeth efo Tesla ydy fod nhw'n gwmni computers o'r dechrau sydd yn adeiladu ceir electric yn hytrach na trio convertio rhywbeth petrol sgynna nhw'n barod i fewn i hynna. So, mae'n... Dwi'n licio'r y syniad achos dwi di yn cwpl o adegau diweddara dwi di bod yn dim colli bydde, gadael wallet adre, cos mae gennym ni system yn tŷ ni, mae gennym ni bag gwaith, bag y plant, a bag mynd am drink efo ffrindiau. So mae'n really anodd wneud yn siŵr bod gen ti fel... Achos, pockets are a political issue fath does gen dillad merched dim pocedi dechrau. Felly mae rhaid i ni rhoi yn crap ni gyd mewn bagiau. A hefyd, pan wyt ti'n goffo cario clytiau rownd, mae'n eitha anodd cario nhw mewn pocket. But I digress. So, dwi di bod yn, cwpl o weithiau, dwi bod yn endio fyny yn stuck allan o'r tŷ, dim pres plant blin. Dim Apple Pay, cos bod fi dal yn gwrthod talu 35 quid a month am ffôn. Chos bod fi'n hen sgaf. A just yn meddwl, ti'n gwybod be, pam yn y byd, Halifax ddim just yn bloody gadael I fi just nôl pres fi, cos o'n i na, oedd nhw fel, have you got any ID? No, cos my wallet's in my other... But can you prove who you are? Well, not really. Oh, we can't give you any money then. A ys i'n flin, oedd yn hollol afresymol. Chos dyle ti ddim mynd yn flin efo bobl sydd yn amddiffyn hunanoldeb de. It's like, na, wel, sorry, da ni'n gwrs na Sioned Mills wyt ti. Ond mae o'n odd, ydy, lle wyt ti'n sefyll yna, fatha chdi dy hun, this is me in reality, right in front of you, and you can't prove that I'm me, or mae'n fucking bizarre, ydy. Ie, fi gwybod. Chos mae'n neud ti feddwl, dylen ni gael fel... so ni jyst yn licio sy'n ni'n gallu mynd, dyma fy mawd, cos pan dwi eisiau mynd I bigo'r plant... Oh my god, dwi'n newydd feddwl, dwi'n cael fingerprint scanner I fynd fewn I nôl plant fi o'r feithrinfa. So wrth gwrs, ti'n mo, dwi'n byw yn y dyfodol, so ni jyst yn meddwl, allan jyst cael fingerprint scanner I helpu fi nôl pres fi. So mae hynna'n bodoli yn y lle plant, ynddi? Bank. Ydy mo yn, wel, dwi'n credu bod o'n eitha standard o system yn dydio. O ran, so ti jyst yn cael, just clodio fel, whoop, ti di cael dy okay o, ti'n beres yn go iawn. O'r problem ydy yn gallu cadw. So, fel ti'n adeiladu'r system yma, mae cymlethdod yn mynd y fwy ac y fwy ar mwy o nodes ti'n adio mewn i'r system. So, mae gen ti... Mae dy feithrinfa, mae gen ti un lleoliad a gen ti un cyfrifiadur. Peth ydy, ti'n ychwanegu banciau bob man, ti'n sôn wedyn am... gallu cael y system yna I gysylltu allan yn bellach ac yn bellach. Ti'n sôn am wedyn yr ATMs a falle pobl yn gallu mynd I fyny ato fo. Mae'n adio'r cymlethdod i'r pethau. A hefyd mae'r system yma a bancia wedi cael ei adeiladu ers y 60au. A dyna di'r peth efo Apple Pay hefyd ar y ffôn ydy. Mae'r fingerprint yr actual ID fo yn byw ar y ffôn, ddim ar servers Apple de. Ond efo'r meithrinfa, just server bach yn y meithrinfa fydd o. Diolch yn mynd allan i'n eich arall. So peth mae'r stwff y bancio gyd, so mae gen ti system sgadal i'r 60au sy'n cysylltu rhywbeth sydd adeiladu yn y 70au, sy'n siarad rhywbeth gath I adeiladu yn y 80au, sydd siarad efo 2 gyfrifiadur arall gafodd I adeiladu yn y 90au, sydd y wedyn y siarad I rhywbeth gafodd I adeiladu
yn yr 2000, a rhywbeth wedyn sy'n gael adeiladu yn 2015. Ddoe. Ia. Mae jyst yn swnio fatha hanas Windows i fi. Mae o, yn sicr, mae gen ti gyfrifiaduron sy'n cael adeiladu dros blynyddoedd i gyd sy'n gorfod trio siarad efo'i gilydd i alluogi ti wneud rhywbeth fel bancio. Ti'n gwybod be? Mae trio wedyn... O'n i just yn neidio fewn am hwnna, fi'n mwyn gwybod os fydd o dal ar iPlayer, fi'n rili gobeithio bod o. Nath BBC hefo Alex Krotowski, mae hi'n neud lot o rhaglenni, The Digital Human. Mae'n awdur rili dda, mae'n neud lot o'r Guardian y pethau, a di neud lot o'r BBC. A nath hi raglen ar yr ieithoedd codio wrth iddyn nhw ddod ymlaen, so yr rhai mwyaf basic, a beth oedd yn yr ail ryfel byd. Cobl, rhain ag... A stwff ma'n i rioed wedi clywed amdan, bo fi... Dwi rioed wedi astudio gwyddoniaeth cyfrifiadurol, ond mi wastad wedi defnyddio fo, ac oedd yn mor fascinating, oedd nhw'n weld bod... So cobl, cywyra fi Bryn, yn iaith gath i ddyfeisio yn y 50au? Rhywbeth fel ar gyfer busnes oedd o. Common business language yn rhywbeth, dwi'n cofio'n union be oedd yr acronym y sefyll amdan, ond iaith oedd gafodd i ysgrifennu i sgrifennu systema busnes, a mae lot o'r stwff. Gan, dynes o'r enw Grace? Grace Hopper, ie. Yeah. Admiral Grace Hopper. Admiral Grace Hopper. Sydd yn fascinating o barson i chi edrych fyny hefyd. Ond mae hwnna ydi sail... y stwff sy'n digwydd rwan? Ia, yn sicr. A'r problem ydy, mae lot o'r banciau wan yn cael traffaith cael pobl sydd yn dallt cobl digon da i gallu cadw lot o'r systema critical ma i gario ymlaen redag. A os da chi wan yn rhywun sydd yn astudio gwyddoniaeth cyfrifiadureg neu just efo diddordeb yn cyfrifiadureg, mae werth dysgu cobl i lefel da, chos mewn blynyddoedd i ddod Gyd sicr, chi ysgrifen fydden nhw angen pobl o fydden nhw methu cael gafo ar pobl, chos mae'r pobl ar ysgrifennu'r cod wedi marw, ac mae sgynna neb ar y funud wedyn y dallt y gyda, chos rhywun peth sgynna ni wan ydy pobl sydd wedi dysgu sut i sgrifennu apps, a gret mae apps yn mynd i fod yn gret, ond fydden ni methu actually siarad efo... Cwpl o fynydde. Ie, fydden ni methu siarad efo'r cyfrifiaduron yma sydd yn neud y stwff hollol bwysig da ni gyd yn dibynnu ar. Hold on, mae hwn yn totally swnio fel convoluted Bond plot. Mae fel y bit ar diwedd GoldenEye pan mae Sean Bean yn mynd, I will release an electromagnetic pulse in the city of London. Achos os ydw i'n darllen hyn yn gywir, ysdy'r system yma'n dechrau sort of torri lawr y pethau, mae dy system arian di, achos just yn mynd i dechrau disintegratio? Neu ydw i bod bach yn or-dramatic? Na, nes i weld fideo gyna, mae na channel YouTube, how certain film should have ended. Mae werth i wylio ar hynna. Ac oedd na un amdan Age of Ultron, ac amdan sut oedd, mi ddyla fod Ultron wedi cael gwarad o pres Stark i gyd, gallu controlio'r awyren a bla bla bla, a dyna the reality o bydd fysa'r ffilm, de. Os gen fo control o bob dim. Gall ti ddim wneud hynna i superheroes. Bryn? Ond, mae'n holl... sorry Bryn. Fi jyst yn, dylen ni actually fod yn, just gadael i ti cymryd dros y darn yma, achos bod ni jyst yn mynd, dyma disaster, a ti'n mynd, well, actually, bys fo ddim actually digwydd fel na. Bys fo yn digwydd fel hyn, ddo? Wel, peth i, mae'r anodd gwybod yn union, achos mae lot o'r system ma nhw'n control systems o balli sydd ddim o reidrwydd wedi cael ei gysylltu i fyny i'r system, so sa'ch di actually angen bod ar y cyfrifiadur i neu rhywbeth efo fo, ond y problem ydy, fel da ni'n anghofio, so rei o'r system ar banc yma, da ni'n gwybod yn union sy'n mynd o gweithio. Da ni'n meddwl da ni'n gwybod, a da ni'n fod syniad da sy'n mynd o fod i weithio, ond da ni wedi colli lot o'r gwaith papur a lot o'r manylion ar sydd gafodd ei adeiladu, a
rhesymeg drost y rhai o'r penderfyniadau ar sut mae'n gweithio. So, da ni'n gwybod bod o fod i weithio, da ni'n siŵr sut mae'n gweithio, da ni'n gwybod bod o fod i ddigwydd fel la. A peth ydy wedyn, da ni wan yn gwario pres ar trio cadw'r system i weithio. So, esiampl, o'n i siarad efo rhywun oedd yn redag rhwydweithu peiriannau twyllu'n y wal. Ac oedd nhw flin oherwydd oedd BT am cael gwarad o'r cysylltiadau X25. So, bach o geeky bit. Oedd nhw eisiau symud wedyn draw o X25 i IP. Ac o'n i fel just rhywun weddol sort of dyfodol yr internet, oes yr internet, yn meddwl, dwi'n mynd swnio gret, pam sy'n yna problem. Be oedd nhw'n sôn oedd stwff X25, os oedd o'n methu, oedd o just a stopio. Ond y peth oedd IP, os mae IP yn methu, mae'n just yn ceisio dal ymlaen, ceisio gyrru manylion trwad trwy routes gwahanol. O'n i'n meddwl, wel, mynd sôn, pam sy'n yna'n y problem? Y trellian oedd rei o'r systema oedd yr peiriannau ATMs yn siarad ddim yn efo'r gallu oedd heb cael adeiladu mewn ffordd, oedd yn gallu ymdopi efo'r ffaith bod oedd yn cael yr un i negas mwy na un waith. So, mae hyn yn swnio'n hyn llefus. So, be oedd digwydd, os oes ar ATM yn methu ac yn ceisio gyrru y manylion mwy na unwaith, fysa chdi eich rhoi record lawr bod chdi wedi tynnu 50 pint allan 34 o weithiau. A wedyn, fysa rhaid i ti wedyn mynd yn ôl i'r banc wedyn a dweud, na, just unwaith dynnu si'r pres allan. So, be oedd nhw eisiau digwydd oedd, os oedd o'n methu, oedd nhw just eisiau fo methu. Oedd nhw'n eisiau fo trio cario ymlaen mynd, oedd nhw'n just eisiau fo methu. So, nhw'n dopio fo pethau methu, chos dyna sy'n gafodd y system i adeiladu. A da ni wedi dod i dibynnu ar y stwff ma dros amser, wan bod di'r technoleg na ddim yn mynd i mwy, da ni wan yn gorau trio retrofitio mewn ffordd. Technoleg newydd technoleg hen mewn i ffordd newydd o weithio, a doedd rhywun cael adeiladu i ymdopi efo'r sefyllfa yna. So, wow. Yeah. So, moral of the story is, llwch chi ddim trystio unrhyw beth. Use Apple Pay. Wel, peth ydi, mae'n lot i wneud efo'r ffordd da ni'n adeiladu system yma heb really considero be di'r cam nesa, be di'r dyfodol. Ag... we were so preoccupied with whether we could do it. We never thought whether we should. Dwi'n siŵr oedd y quote yna yn y haglediad dwytha. Siŵr o fod. Ti'n gwybod be? Siŵr o fod. Fi'n ffindio'n hynna'n yn iwsio fo continuously. Mostly wneud hefo'r plant, efo'i penderfyniadau anoeth ynglyn â dringo pethau. Ond eto, mae'n sicr y wir. A peth ydi, da ni'n sort of yr syniad o pobl dweud, wnaethon ni adeiladu rhywbeth SMS. Ond engineers oedd i dweud, mae'n chdi bach o capacity fa ma'n diwedd y bandwidth fyna ni iwsio hwnna i yrru negesion i gilydd. Mae rhywun yn marchnata wedi dweud, fyna ni werthu hwnna, hwnna'n gret. A wedyn heb considero, wel, diolch wedi cael ei adeiladu i wneud hynna. Da ni'n dibynnu ar pethau e-bost i gyrru pethau, i gyrru manylion pwysig heb really considero'r ffaith dydy e-bost heb di cael ei adeiladu i wneud hanner y stwff da ni'n ceisio wneud. Fatha, gyrru ffeiliau yn gilydd. Mae wedi cael ei adeiladu i yrru negesio bach o un lle i llall. O'n i cael e-bost heddiw efo ffeils 10 o megabytes. Dwi wedi cael rhywun trwy gyrru ffeil bron i gigabyte iddi trwy e-bost. Dim dyna. Trwy e-bost? Ie. Mae'n bosib efo iCloud mail rhan. Dwi'n siŵr, dwi'n meddwl ti'n gallu gwneud efo Google hefyd, efo Google Drive. Os ti'n reid o'n Google Drive, ti'n gallu gyrru fo fatha fel na. A mae lot yn defnyddio Dropbox, ac mae iCloud Drive yn neud rhywun peth. Ond os ti'n just reid efo fatha attachment. Attachment. Ie, mae'n lot o hynna. Da ni'n trio, da ni'n cael y syniadau yma sy'n mynd retrofitio.
Exactly, a di o ddim yn... A di o'm o reidrwydd yn gweithio. A da ni'n really considero beth sy'n digwydd os mae'r technoleg yn mynd yn mor bwysig, da ni'n methu newid o. So mae stwff bancio, mae'n mor bwysig wan, mae wedi cysylltu fo'n i gymaint o stwff da ni'n neud. Beth sy'n digwydd os mae stwff yn gweithio? Bysa hwnna'n neud ffilm wych. Hefyd, apocalyptic. Falle na dyna'r thing sy'n digwydd cyn fel Children of Men neu rhywbeth. Falle na just bod y banks just i stopio gweithio. So, Bryn, dy gyngor di fysa gold bars o dan y gwely falle? Yep. Fi yn mynd i sweithi ni mlaen rwan tuag at Duolingo. Mae na bach o sylw wedi bod i hwn ar y cyfryngau ddiweddar. Mae o... Iestyn, wyt ti wedi cael golwg bach cyflym dros hwn. Chwilio am gyfranwyr manw, neu chwilio am gyfieithwyr? Be di'r sefyllfa efo'r app ma? Y ffordd dwi'n dallt ydy fod mae Duolingo erioed wedi cael ei sefydlu i fyny fatha cwmni sydd yn gallu cynnig yr app mae bobl i gallu dysgu ieithoedd wahanol mae bobl eraill yn rhoi di amser sbar i fewn i helpu nhw cyfieithio un iaith i'r llall, a dyna sut nath y iaith Gwyddelig dod i fewn iddo fo, lle fod oedden nhw'n di bod yn campeinio nhw, da ni eisiau hwn i helpu ni rhag yr iaith farw, please, newch chi, gawn ni reid yn help ni fewn iddo fo i gael pobl i dysgu'n iaith ni. Ac mae'n beth da, am fod nes i ddechrau haslo nhw wedyn amdan yr iaith Gymraeg. Pan munud nes i weld yr un Gwyddelig fewn yma. Come on, mae eisiau Gymraeg fewn yma. Helo. Wow. Am fod dwi'n defnyddio fo ers blwyddyn o'n efo Sbaeneg, jyst i cadw fyny ar hwnnw, ond rwan dwi wedi switcho o'r Sbaeneg i Ffrangeg wrth oherwydd Cymru a falle de, cwpan European. Jyst i ymarfer y tennisau. Ie. Ond dwi'n deall, oherwydd fod o'n i gyd yn cael ei wneud trwy goodwill a belly, mae rei pobl sydd ddim yn hoff iawn ohono fo, oherwydd fod nhw wedi calonau fewn i greu apps a cyrsia lle ti'n gorfod talu i cymryd y cyrsia mae'n ei talu am yr apps i dysgu ieithoedd wahanol, ac o dyna i bywoliaeth nhw, a dwi'n dallt hynna, ond y peth pwysica i fi ydy fod y iaith ma'n cario ymlaen ac yn tyfu yn hytrach na dirywio fel mae o, ac so mae unrhyw beth sydd yn helpu pobl i ddysgu'r iaith yn gret yn fy marn i, am fod mae'r app i hun yn wych, dwi erioed i dod ar draws rhywbeth lle mae'n haws i ddysgu iaith na hwn, heblaw am byw yn y wlad i hun. So... Waw. So be di'r cryfderoedd ar hwn? A sut maen nhw'n cario ymlaen i fynd? Oes na hysbysebion? Be sy'n digwydd? Does am hysbysebion yn yr app. Mae'n anodd... Dwi wedi edrych fewn i sut maen nhw'n ariannu fo, ond oedd o'n anodd i fi ddeall lle nes i fethu rhywbeth. Mae i gyd i wneud efo... Oedd y colega neu rhywbeth yn ddechrau fo i ffwrdd, dwi'n meddwl. Ond oherwydd fod na gwirfoddolwyr sy'n neud o, dos na mwy'r cost e blaw amdan, dwi'n siŵr fod yr app di costio ffortiwn i wneud, am fod mae'n mor slick yn gweithio na. Di ar Android? Mae'n rhaid fod ar Android, ni? Ynddi. Ie, dwi'n mynd i gael... Windows Phone? Byswn i ddim yn gwybod... Erbyn hyn, yn anffodus dwi wedi rhoi fyny. Mae yna in-app purchases bach ti'n gallu neud yn yma, fatha, am fod mae gen ti y cymeriad bach gwyrdd aderyn sydd yna fo, ti'n gallu gwisgo fo fyny mewn dillad arall os ti isio, ti'n gwario 50p ar het neu rhywbeth ola. So, I gyfrannu wedyn. Ie. Ond mae jyst y ffordd mae di cael ei strwythuro, mae o'n trio pwnio chdi, bob yn ail diwrnod i, come on, cario ymlaen ymarfer rwan. A ti'n mynd yn gorau gwneud 10 munud bob yn ail diwrnod i fynd trwy'r lefela yma yn atab cwestiynau. So, gamified. O, yndi. Mae'n really wedi am fod... Ti'n gallu siarad i fewn, mae'n gwrando arna chdi yn siarad, ac mae'n gallu deud os ti di
cam ddeud rhywbeth, ag wedyn, so ma'n deud tri eto, am fod, a wedyn ti'n gallu dewis y geiriau, fatha llenwi'r gaps, a falle, ac wedyn ticio'r box, fatha multiple choice, ac mae'n bildio fyny trwy lefelau wahanol, a mae fedrai'm ffeindio byd arall sydd gystal o fod wedi trio llwyth o apps Sbaeneg gwahanol. A hwn ydy'r un gorau dwi'n dros, a dwi'n anodd coelio fod am ddim. Dwi yn seinio'r claxon full disclosure yma eto, da ni'n siarad am hwn o blaen. Fel dwi newydd ddechrau gweithio efo cwmni sydd wedi rhyddhau app dysgu ieithoedd neu dysgu ymwybyddiaeth diwylliannol i blant bach. So mae Duolingo i weld yn gamifio mae hwn fwy i oedolion. Swn i'n deud ysgol uwchradd i fyny di hwn, really. Mae'r un pacad i alpaca di enw fo, mae'n really, mae'n gyd yn sylwiedig ar y cymeriad bach yma. A mae just yn lyflu, fel cyflwyn, dwi'n yn credu bod dyn nhw'n symud allan i fynd, reit, nawn ni'ch plentyn chi yn hollol ddwyieithog, tairieithog, be bynnag, o fewn hyn. Mae fel cyflwyniad i gael ti'n hooked ar y teimlad o ddysgu iaith arall. A dwi'n cofio hwnna pan o'n i'n tyfu fyny. Dwi'n cofio mynd i Ffrainc pan oedd Eurodisney wedi agor, ar trip ysgol Sul, i godi arian. Na, oedden ni'n codi arian i Steddfod. Lle oedden ni? Steddfod o Gelle. Ar Cilch. A gathon ni fynd am trip i Eurodisney. Dwi'n cofio ordro limonad ac o'n i di excitio'n wirion botch. So, be dwi'n gweld efo'r Duolingo yma dda, ydy, wyt ti'n gallu neud y cwrs, ti ddim jyst yn goffa cychwyn o'r sail Saesneg. Ti'n gallu neud y cwrs o sail iaith i iaith. Os ydyn nhw wedi cael ei ymuno fo'i gilydd gyn y gwirfoddolwyr, de, am fod mae'r rhan fwyaf yn nhw ti'n gallu just neud o Saesneg i yr iaith arall, ond mae'na rei lle ti'n gallu neud fatha o Ffrangeg i Sbaeneg a falle. Cos gen ti lot o croesdoriad yn y siaradwyr, so falle bod hwnna'n mynd i fod bach yn anoddach i Gymru neud o. Felly, mae'r galwad yn mynd allan, really, i bobl sydd yn gallu mynd allan yna, sy'n ieithwyd. Dwi'n meddwl fod yn rhan un, dwi wedi edrych ar, dwi wedi cael cyfle eto i seinio fyny, ond dwi'n meddwl dwi wedi gone clefar i seinio fyny ag helpu nhw cyfieithu pethau, ond fod mae'r un modd allu mae WordPress a pethau eraill wedi cael ei gyfieithu do, a mae Twitter yn cael ei gyfieithu ar y funud ydy, a mae Facebook wedi cael ei wneud, a mae Google, nath chi weld y fideo na ddiweddar efo'r boi'n cael ei gyfweld o Google? Na. Na i reid o yn y show notes. Yn y show notes. Un o prif bobl sydd yn gweithio efo ieithoedd Google, ac oedden nhw'n siarad, just dau yn nhw'n siarad. Mae ddau yn nhw'n gweithio i Google? Dwi'n meddwl oedden nhw. Ar channel Google ar YouTube oedd o beth bynnag. Ac oedden nhw'n siarad, ac oedden nhw'n holi amdan ieithoedd lleiafrifol, ac oedd un yn nhw yn deud, os di lot yn rhain yn cael ei ddefnyddio lot, ond oedd un oedd gyda fi ddiddordeb mawr yn efo, oedd Cymraeg, a mae o'n o San Francisco yn rhywle oedd yn dod, a nes i wneud cwrs yn Gymraeg blwyddyn dwytha, ac da ni wedi bod yn wneud push ar Cymraeg, oedd yn od iawn. Dwi'n meddwl na Gareth Morlais eich nath yrru fo i ni. Ond mae'n od iawn just gwrando'r ddau boi ma'n siarad amdan Gymru a'n dweud, yeah, I've been to Wales, it's very nice, you know. So mae'n really weird. Ac y ffaith fod, mae Google Translate yn gweithio eitha da os ti'n taflu iaith i fewn yna ac gofyn fy gyfieithu Gymraeg erbyn hyn. Ond ti dal yn gallu gweld yr patrwm geiriau Google Translate yn dod allan. Dwi'n newydd gael bil nwy fi. A dwi'n edrych yn yma mynd, mae hwnna'n edrych o bod rwy'n just i mynd Google Translate o hwnna. Cos mae'r geiriau'n ia, a mae'r geiriau'n gywir. Dwi ddim fel yr un na sy'n just yn taflu collnods fewn i pob beth. Yr un oedd ar y sex shop ym Mangor. Reference i'r we, 10 mlynedd yn ôl. Ond
ti just yn meddwl fel, Google Translate, syniad gwych, ond ti dal angen bobl i checkio pethau. Un o'r peth diddorol hefyd, ti sylwi os bod Facebook yn neud translate iddo ti. Mae'n gofyn ti roi sgôr i'r cyfieithiad. So mae'n helpu gwella'r cyfieithiad dros amser. Chos peth ydy, data mae'r system cyfieithu mae angen i weithio allan. Ydyn nhw wedi gwneud cyfieithiad cywir a dwi'n gwneud synwyr, ydy be maen nhw wedi rhoi allan yn gwneud synwyr. Dwi'n licio, ys dwi'n gweithio'r OK Google, achos dwi ddim wastad yn pigo fyny llais fi. Sy'n teimlad eitha neis, cos mae'n dangos bod Google ddim wastad yn gwrando na fi, continuously. Sioned, ydy o'n gwrando, ydy o'n smalio bod o ddim yn gwrando? Wel, di just troi rownd yn mynd, be? A y ffordd dwi wedi ffigur allan, achos yn amlwg hefo enwau Cymraeg mae'n anodd i wneud, ond dwi wedi bod yn trio mynd, gofio os lle neu hands-free galwad, so ni'n dreifio mynd. OK Google, blwb blwb. Call Rhydian. Calling Christian. Stop, cancel. Right. OK, ni'n drio eto. OK Google, blwb blwb. Call Rhydian. Calling Rhydian. Yes. Ond o ti di trio'r opsiwn na o gofyn fo, ond dwi'n gwybod hyn yn gweithio efo Siri ar iPhone, ond dwi'n gwybod am Google. Os mae o'n deud Ridian, ti'n deud, that's not how you pronounce, a ti'n deud efo, that's not how you pronounce that, a wedyn mae'n gofyn yn ôl, how would you like me to pronounce it? A ti, mae'n dewisiadau yn dod ar sgrin, ond ti'n gallu deud efo Ridian, a mae'n deud, thank you, a wedyn mae'n pronouncio'n iawn bob tro. Mae'n briliant ar Siri. Wel, tic arall yn box Siri. Rydyn ni chwilio am yr opsiwn ar... Fi'n gwybod, fi gael twrio trwy fy ffôn. Fel wnaeth rwy'n deud, Dyw, mae hwnna bach o retro phones da ti fanna. It's like, shut up! Ti'n mynd like 2 flwydd oed? God, it's like, bod yn cheap Android. Welwch chi, o rwy'n wedi wneud erthigol rili, dwi'n eitha siŵr yn y Guardian o ddo, achos dim ond y Guardian. Dwi'n cael amser i ddarllen un wefan Guardian de he. Lefty liberal Sean's strikes again. Ac yn hwnnw, oedd wedi fflagio fyny bod Google yn amlwg yn recordio dy holl OK Googles de. So dwi wedi bod yn mynd nôl, ti'n gallu mynd nôl trwy dy hanes di, achos ti'n gallu clywed fi efo fel plant yn y cefndir yn mynd, OK Google, blwb blwb, things to do for free in Cardiff. Mae Apple yn edrych peth efo Siri, so rwla yn... Mae gen nhw bas data llawn o pobl yn mynd, cyr fucking piece of shit. A maen nhw'n dod i adnabod ac enna well dydi wrth wneud o a felly. Eto mae gyd i wneud efo cael y data na i nhw gallu i treinio'r beth. Chos wan ma nhw newydd ddod allan efo feature newydd ar gyfer inbox ar ffôn. Lle mae'n actually dysgu ti, mae wedi dysgu sut wyt ti'n ymateb i e-byst, so ti'n cael e-bost yn gofyn y siampl yn roed, sgyn ti wedi gwneud y planiau gwyliau eto, a mae o'n cynnig i ti tair opsiwn i ti gallu atab, dyma fo, na ddim eto, a dwi'n dal yn gweithio na fo. A ti'n gallu rhoi twna i fyny fel atebion, a mae'n eitho ysgrifennu'r atab, i siwtio dy steil di. So, fel maen nhw'n cael mwy o data, maen nhw'n gallu treinio'r cyfrifiadur i wneud o well. So, cyn bod hir, bydden ni'n mynd o gorau atab e-byst, bydd y cyfrifiadur yn atab o iddo ni. Bydd y cyfrifiadur yn siarad nôl ymlaen efo'i gilydd, a bydd just nista na. O'n i'n gwrando ar yr TED Radio Hour, achos nes i diffach o drive hir i Leeds yn ôl am barti pli, oedd yn lot o hwyl. A mae yna OK Google's hilarious o hwnna. O nosadwn yn mynd, OK Google, Chinese takeaway, Leeds City Centre, open now. Bloop bloop. There are no Chinese takeaways open at 2 a.m. in Leeds. No! God. So ni'n dreifio fyny. So nes i dweud, right, beth sy'n mynd i wneud 4 awr o siwrna yn y car? Well, TED Radio Hour. So TED Radio Hour. Ac oedd y boi ma di wneud, y boi sydd di wneud The Year of Living Biblically. So nath o, dwi methu cofio enw fo to. Show notes.
byw yn ôl y Beibl fatha, byw yn ôl y byw yn llyfr. llythrenol. A boi mewn I ddewig, oedd wedi cael teulu, ac oedd o'n meddwl, reit, ti'n bod beth, dydw i'n gwybod dim byd am yn hanes I, fel iddew, dydw I ddim rili'n grefyddol. So am o'n awdur, dwi'n credu bod o'n un o golygyddion Rolling Stone, na, dim Rolling Stone, cylchgrawn eitha, mawr. A nath o neud o. Ac oedd o just, oedd o ddim yn cael torri corneli I farf, oedd o'n goffod taflu cerig at bobl oedd yn bod I nebu. Y stoff yna I gyd. A mae'n rili ddiddorol, ond oedd o di wneud hefyd, ond mae'n dweud, un arall o'r prosiect yna oedd cyfnod o outsourcio I fywyd. So ti'n neud y busnes ma, ti'n heirio tîm yn India, ti'n talu nhw ychydig iawn yn anffodus o arian y gymharol I beth sy'n ti'n talu rhywun fan hyn. A ti jyst yn, maen nhw'n ateb dy alwadau di. Oedd o hyd yn oed wedi ffigur allan, oedd o'n gallu outsourcio dadle hefo'r Ewraig. Cos oedd hi di gyrru e-bost iddyn nhw'n dweud, reit, mae angen I ni sortio'r pein yn gylch fan. A oedd o jyst I gyrru fo mlaen i'w tîm yn India, mynd, allwch chi just sortio hwn allan. So oedden nhw wedi dechrau dadle hefo Ewraig. Dar yna boi, oedd y consultant cael ei ddal, oedd wedi cymryd 3 neu 4 job ymlaen, a oedd wedi outsourcio'r whole lot I India, ac oedd y pob oedd yn gweithio am bod o'n wych, oedd y boi ma'n just yn cael pres I fod o dwn I be, ond gafodd ei ddal, oherwydd ddarydd tîm diogelwch un o'r cwmni oedd yn gweithio fo, gweld lot o logins yn dod I fewn o India, a dar nhw ddal o a dweud, ei, be ti'n trio neud o si? Dim golwg 3-6 dim oedd yn gweithio Waw. Waw. Did the golden age. Current. Mae gen I reference 10 Google Translate o 10 mlynedd yn ôl, mae gen I reference y we o 5 mlynedd yn ôl. Da ni up to date. Bleeding edge, boys. Bleeding edge. Yes, dwi'n mynd I neud o yn gwic fewn i'r stori UNICEF wyt ti di rhannu ar y show notes. Fitbands I blant, ond fitbands sydd yn neud rhywbeth da. Yeah. Fat kids feeding thin kids. That's the basic story. Big up the America. Hey, chubs! Yeah, mae'r whisky di bod yn mynd lawr y dda, wan. So. Yeah, basically, dwi dal yn wisgo fy Nike Fuel Band, ond dwi'n edrych allan am rhywbeth newydd sydd yn tracio heart rate trwy'r dydd am fod dwi'n mental fel a. Ond be mae UNICEF di wneud ydy dod â fatha pedometer bach tracker arall I trio cael plant I fod fwy actif. Mae hwn yn mynd ar gael yn America ar y funud. Lle mae nhw'n gwisgo yr band ma a mae o'n yn lincio fyny efo iPhone neu Android ffôn dy fam a dy dad. So ni'n meddwl os na fod nhw digon flash I gael ffôn I hynna'n. A wedyn, so ti'n adeiladu'r points ma I fyny, so mae eto gamification de o fitness, so mae'r plant yn cadw track o'r points ma nhw'n gael, a wedyn bob hyn a hyn o points mae y rhan American o UNICEF yn gallu rhoi food packages I fynd I wledydd tlawd. So yn hytrach na, dwi'n gwybod fod, pam nwch chi'n just reid y bwyd ma I reid oedd yn rhywbeth bynnag, ond mae'n neud y plant deimlo fatha fod dwi'n neud rhywbeth da fyma, dwi'n cadw yn hun yn actif, a dwi'n gallu helpu rwy'n arall wrth wneud hyn. A mae'n reid y syniad na o'r un peth efo, pobl sy'n rhedeg marathons ac yn codi pres sy'n gata elusen, dydy, mae'n un peth, dio. Ond mae'r plant yn neud o trwy cadw'n actif ac yn dysgu sydd I gadw'n actif ac mae'n motivator iddyn nhw, really, lle mae lot o bobl yn meddwl fod plant jyst yn mynd yn andros o ddiog a jyst eistedd flaen screens a chwarae games trwy dydd. Dyn nhw'n wir iawn yn Gynarfon o beth dwi'n weld, ond eich fod o fewn Prydain, ond dos am lot o fat kids rhwng fyma. No. Dydy, chwarae teg, dy KFC mond ydy cyrraedd ers cwpl o fynyddoedd, so... Yeah. Yeah. We should do.
Na. Mae'n syniad lyflu ddo, rhai fi ddeud. Dydy'r pris ddim i weld yn un sydd yn exclusive iawn. Be di o? $40 rhywbeth fel na? Ie, rhywbeth bach ydi o. Ac mae yna rei special Star Wars Force Awakens hefyd. Wel, wrth gwrs. So mae... Dwi'n meddwl fod yn syniad da. Dwi'n gwybod fysa mlaen ti, am fod maen nhw'n bob tro yn gofyn wrtho fi. Maen dal yn gofyn wrtho fi. Dwi'n gael hwn ys 2 flynedd o'n, maen dal yn gofyn wrtho fi. Ti di cyrraedd y target heddiw, dad? Fysa nhw wrth i bodd cael un, a just, i weld, am fod oedd na un, nath o ddallan cyn y sgymars na McDonald's, yn ystod yr Olympics yn 2012, oedd na, ath nhw ddod â pedometer yn un o'i Happy Meals, ac oedd cynna nhw'n wisgo hwnnw am hir, oedd o'n rybys, ond oedd o wrth i fodd gallu gweld faint yn union oedd o wedi gerdded yn y diwrnod yna. Ie, faint o ti wedi cyflawni. Ie, oedd o'n... Mae'n bizar fod gyda fo diddordeb mor fawr. Pedometers mewn Happy Meals fyd. Hey kid, bit o fries ma. Mae bach yn... Mae eisiau ti cael 10,000 o steps just i cael gwarad o'r un Happy Meal ma ti di bita. Ie. Fel yma McDonald's de, maen nhw'n trio cyfiawnu hunan fel... God, don't get me started efo sponsorships. Dim bai ni ydi o bod pobl yn dew, bai pobl sy'n prynu stwff ni ydi o bod yn dew. Golds don't kill people! Yeah, but it helps, doesn't it? Mae eisiau ni cychwyn, dwi wastad yn dweud hyn, mae eisiau ni gychwyn side blog, lle mae just Iestyn yn mynd mlaen amdan y ffaith bod o'n bita fel caveman. Bryn yn mynd mlaen amdan i classic whiskies sydd wedi dod fewn trwy'r drws wythnos yma. A wedyn dwi'n mynd, beth sy'n back y fridge ers y parti diwetha? Bryn's essay! Great. Be oedd y mis diwetha? Beth sydd yn back y fridge? Dim hyd yn oed alcohol. Rochester's ginger syrup. Yay! So hwnna'n sioe ardderchog. So hwnna'n sioe, so fel haclediad after hours. Dim bod rhain ydy'r rhai sydd wedi trefnu'n iawn. Ie, dwi'n sy'n deud, seriously, di'r bar i'n mynd i fod y llawer uwch. Neu llawer iest. Reit. Wel, ar y nodyn yna, bod ni'n gobeithio bod ni wedi tantalisio chi am y mis yma. Dwi'n credu falle, da ni'n mynd i ddod i'r any other business adran o'r haclediad. Boys, fydd hi'n amser am yr haclediad pre-nadolig tro nesa, okay? So, mae eisiau paratoi... Dwi'n cael anrhegdolig fi. Ti'n sorted? Actually, Annie... Siarad Gwynne ar Apple TV 4. Yay! Beth ydi possibly gael mwy fewn i'r bocs bach na? Ar hyn o bryd, mae yna llai yn y fo god na'n bocs rhif 3 o fewn. Os ti'n edrych ar y stwff sydd ar sgrin, de. Ond y peth mwyaf amdano fo rwan, wrth gwrs, mae yna App Store o'r ffocin diwedd. Allai ddim updateio'r un sgynny ni ta i hwnna? Mae ni fel... Na. Mae'r rhy slo, mae'r processor ti fewn iddo fo yn hen fatha pechod. Be oedd y pwynt brynu hwnna, diw? Pryd nes ti brynu fo? 2012. Dim hynna hen felly na di. Dim hynna. Falle bod ddim yr un cyntaf, falle bod fel yr ail un. Ond ar rwan mae wrth gwrs efo bwtwm Siri, ti chi siarad efo fo, gofyn efo. Na, dwi wedi bod yn cael lot o hwyl, dwi wedi bod yn gofyn efo, dangos i fi westerns gwael o'r 50s, a mae'n ddangos fyny llwyth o ffilms westerns rubbish, a dwi wedi, mae dad wedi gweld hynna i gyd. Mae'n superb, a wedyn... Ti'n chi gofyn wrth gwrs ar ôl wneud hynna ti'n chi gofyn mond rei efo John Wayne yn nhw a wedyn mae'n ffiltro lawr efo heina a wedyn mond rei Telsa Gwynne dwi'n siŵr fod yn gallu neud ond dwi'n wedi gofyn eto ond ag hefyd y peth da amdano fo ydi fod sorry dwi'n colourblind mae yna beth eraill ti'n gallu gofyn efo fatha y peth mwyaf mae pawb yn highlightio ydi tra ti fewn mewn rhaglen neu ffilm a ti di methu be maen nhw'n newydd ddeud, ti jyst yn gallu gofyn efo be nath o ddeud
a mae'n rewindio fo 15 eiliad ac yn reid y subtitles ymlaen am y 15 eiliad na. So ti'n chi darllen o'n glir hefyd. Sydd yn... Mae'n briliant o feature. Ac hefyd... Beth dwi'n meddwl os a dad, mae dad yn TV. Mae o'n fatha... Mae o'n fatha just yn ffeisio allan am rhyw 2 funud bach. A dwi'n meddwl, pwy di hwnna? A dwi'n meddwl fatha, yr feature newydd nesaf fydd fatha, pwy di hwnna? Ie, mae hwnna'n efo. So mae Amazon Video, mae'n neud hynna, ti'n tapio ar y sgrin a mae'n dangos i ti ar IMDb yr actorion sydd ar y sgrin ar y funud. Ie, mae Google Video, dim Google Video, god, flashback from the past fanna. Pan ti'n cael ffilms trwy Android? Ie, beth ffordd maen nhw'n galw'r gwasanaeth ffilms? Dwi'n gwybod, maen nhw'n newid i enwa bob munud ydy. Sugar lumps ydyn. Ie, so Play Video. O'n i'n gwachod Gravity ac oedd yn lyflu, so o'n i just deitha o stopio. A wedyn, tra oedd o'r pause, oedd o just fel bubbles bach o wybodaeth ma'n dod fyny fel, sbio, mae Sandra Bullock yn y bit yma. A dyma beth enw'r tune sy'n chwarae, darn o'r soundtrack a bethau. Ac o'n i'n meddwl, diddorol. Ond just eisiau mynd i'r toilet, o'n i'n really angen yr holl stuff. Bryn, da ni'n mynd i wneud quick preemptive cyn y sioe Nadolig, be sy'n roughly ar y rhestr. Rhestr Dolig? Ie. Dwi'n eisiau gwybod gormod, falle just y sort of syniad o lle da ni'n mynd, achos fe gen ni ddim cynnwys ar gyfer mis nesa, otherwise. Oh, gosh. Pethau technolegol, neu pethau gadgetiolegol? Ar y funud, beth ar top hwnna di peiriant gwnio. A fe diolch gallu neud, os ti'n neud patryma ar rhyw app ffôn, ydy o'n gallu gwnio heina? Hell yeah. Gwni weld. Hwna sa boi, de. Ie, computer control. Cool. So, mis nesaf, da ni'n mynd i fod yn siarad am apps crefftio. Digital embroidery business newydd Bryn. Cyffro! Mae anrheg Nadolig ni wedi cyrraedd tŷ ni, ond fe rhai fi roi'r review i chi erbyn hynna, cys da ni wedi ffigur allan, fe gen ni ddim pres erbyn Dolig, cys fe ni wedi prynu anrhegion Dolig pawb arall, so da ni wedi prynu rhai ni'n hunan rwan. Dyna pa dwi wedi wneud. Spoiler alert, mae o'i wneud efo'r ffaith bod surround sound ni wedi malu mis diwetha. Beth bynnag, ar y nodyn hynod consumerist, hunanol a downright First world yna. Ie, first world. Problemau byd cyntaf yna. Fyddwn ni'n deud tata am mis yma. Da ni'n diolchgar iawn i chi am wrando. Da ni ddim yn deud diolch i Gavin Lloyd rhagor, achos mae Iestyn yn mixio'r podlediad dyddi yma. Sylwer ar y safon. Fydram disgwyl i Gavin gorffan i bloody dy fo i fe cael setio fo fyny eto. Byddwn ni'n nôl hefo chi cyn y Nadolig ac yn edrych ymlaen. Diolch yn fawr i chi am wrando, ond am rwan i'n mynd i ddeud hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen Iestyn. Hwyl fawr. A hwyl fawr gen fi Sioned. Hwyl fawr chi mis nesaf. Ta-ra!